Alah, tapi mah gampangnya belakangan dia Kita dia bisa ini dikubur. sudah suami istri. Hah? Iya. Jadi Tuan Erik itu suami saya. Iya betul. Hah? Dia istri saya. Hah? Ngapa? Jadi ini Ini suami istri. Iya. Setuju? Ya. Di kampung bengek dia mau ngelamar nih. Kita kerja meriah. Meriah. Dari pagi sampai sore atuh nggak ada yang datang. Pak Amir, biarpun kaya, detail kan enggak. Hah? Gua biarpun namanya RT, detail ada. Bener nggak? Nggak bakal ketinggalan. Yang penting kita begini. Iya nggak? Hah? Hah? Nah, tuh. Kita aja. Yang penting bagaimana? Pendapat bagaimana? Dia yang dia jawabnya. Biar ini memang udah pada. Sekarang begini Nur. Bagaimana pendapat lo? Gua berdua udah setuju mendukung Pak RT. Masa lu nggak setuju? Oh jelas, kamu pasti setuju. Nah itu bagus. Pak RT sama si Bella. Nah tuh, gua lagi ngomongnya begitu Nur. Ngapa, Nur? Nah, nyaut jadi. Si ini si Mali bilangin Pak RT dijodohin sama si Bella. Pak Amir. Hah? Tuh. Pak Amir. Si Bella sama Pak RT. Si Bella, ngapa Bella? Ah, Bella sama siapa? Bella, palanya taruh di pacul, Pak. Nah. Itu benar. Berarti benar. Berarti lu bisa dong. Nggak bisa orang belah. Sekarang saya setuju banget apa yang Pak RT jadi sama si Bella. Kita jangan kasret sama Pak Amir. Dia banyak duit, taktik ada di Pak RT. Sip. Ini urusan kita bertiga, Li. Udah jangan ngomong lu budak, lu jangan. Kalau gitu, ya nggak? Yuk, Hei, yuk. Persiapan kita bikin. Kesana. Yang semeriah-meriahnya. Lu ke rumah tukang jahit. Ayo, Jahit baju. mancing. Dandanin. Dandanin yang rapat kuping lu. Apaan? Iya. Dia diapain? Jahit baju. Iya. Apaan? Mancing. Nah tuh. Diam aja dah. Orang atau udah berawal. Ya, ini kamu diapain lagi? Ganti dulu, dulu. Buat gua. Tapi jangan lupa Jumadi aja. Hah? Jumadi. Mau apa? Buat dekor. Masuk sini Nur, Jumadi bawa buat masang dekor. Berempat motor. Nama saya Amir Aspal. Oh iya. Saya ngeduda hampir saya lupa udah berapa tahun saking udah lamanya. Jadi saya udah kenal sama Bella, udah naik sepeda sama-sama, udah jalan sama-sama ngobrol, tapi nggak yang haram nggak. Jadi kedatangan saya kemari pengen ambil buat bini sih. Ngomongin bukan gua kan nih? Bukan. Kalau saya orang kaya, ini mah budek, budek RT doang. Antara saya. Saya tahu. Mudah-mudahan diterima. Masalah mas kawinnya, jangan kat baru getek. Kapal saya beliin. Kapal di Hoya kali ya? Di mana aja boleh pokoknya. Tidak tuh. Gua sama RT. Oh, mau beli mata. Siapa yang capek? Kedatangan saya di sini yang mana maksudnya mau melamar Bella. Jadi saya nggak pakai perantara lagi karena saya sebagaimana RT-nya jadi langsung saya sendiri. Dan anak buah juga saya kurang lebih begitu. Saya diajak. Gitu maksudnya mau melamar Bella. Maksud Kardik saya minta maaf. Begini sebenarnya supaya Bella itu nggak susah, jangan kawin sama dia udah miskin budak lagi. Begitu caranya. Ya, saya tahu maksudnya yang utama dari Meneer Amir Aspal, agen aspal. Mau Bukan. Enak aja gue kata agen aspal. Agen, Oh, Rik. sorry. Ini hanya nama aja. Ah, iya. Meneer Amir Aspal mau melamar, silakan. Tapi saya tahu memang di kampung ini rata-rata latah. Kalau satu orang jual combrok, satu kampung jual combrok. Saya nggak doyan combrok. Oh ya, satu orang jual pepesan kosong, semua jual pepesan. Saya pepesan kosong emang semuanya demen. Ah ya, I know, but waktu saya ulang tahun, saya dapat kado dari satu orang, saya buka bagus, isi jengkol. Dan itu ada 200 bungkus jengkol semua. Dijual sama Pak Ki, Nah, jengkolnya. saya tanam perkebunan jengkol saya ada ribuan hektar, ya. Jadi begini, Ya. waktu kapan? Waktu kapan? Waktu ulang tahun, terus ulang tahun kedua, satu orang kasih setengah lusin gelas warna hijau muda. Saya buka semua ada 200 bungkus, gelasnya sama. Oh. Jadi saya sumbangkan ke buat restoran, ya itu. Jadi wah latah memang. Latah. Kenapa orang nganter semua jengkol, semua gelas, kenapa? Kan latah. Bukan latah, Oh, iya. karena bapak ini potongan pedagang. Mungkin keturunan Tasik ini ya. Yes, no, no, no. RRC. Apa? RRC. RRC. Ya, Republik Rakyat Cikupa. Republik Rakyat Cikupa. Tangerang dong. Yes. Begini, sekarang karena zaman globalisasi, jadi walaupun ada orang tua, saya mau tanya langsung sama Bella. Gimana Bella? Apa abang yang terima? Gimana ya? Soalnya Jangan dia budak, abang aja dah. Enggak, hubungan saya sama Tuan Erik itu apa ya, Pi ya? Alah, tapi mah gampangnya belakangan dia Kita bisa ini dikubur. Sudah suami istri. Hah? Iya. Jadi Tuan Erik itu suami saya. Iya betul. Hah? Dia istri saya. Hah? Ngapa? Jadi ini? Ini? Suami istri? Iya. Setuju? Ya. Dasar budeng. Iya. Tidak. Jadi dia ada persetujuan. Iya. Mau menjadi suami istri. Bukan itu, Pak RT dapat malu. Dia ini suaminya itu istrinya ini dada udah kecap kagak laku. Malu saya tuan, malu. Bukan. Saya minta maaf. Bukan. Kalau gitu, saya mohon maaf ya Pak ya. Saya mohon maaf. Saya nggak tahu, emang nggak baik ganggu bini orang. Ya kalau saya tahu suami istri nggak mungkin saya ngelamar, nggak baik ngelamar ya. Saya nggak tahu, tapi saya nggak apa-apain sih, nggak megang juga enggak. RT, minta maaf, malu, malu. Pak, minta maaf. Amin nggak diterima. Udah, udah. Namanya gua. Laki bini, Amin nih, ayo benar. Benar. Bagaimana sih? Iya. Bagaimana orang laki bininya? Maafkan saya.